Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Naimbag nga rabi kada tayo amin, ayatan nga kakabsat kang gagayam, iti rabi nga apantay manen iti programa tayo ay iti Ilocano broadcast. Kata pagyaman tayo iti impaiman kada tayo ni Apo nga makadwa tayo iti nga live broadcast ti Ilocano. Kata ati ti adipen nyo ni Brother Bernard Velasco iti kongregasyon ti paniki ket makadwayo iti maysa nga oras iti daytoy programa ket para iti pannakaydanon iti kablaaw ken pannakaydanon dagiti nainlangitan nga kansyon ken kang runaan iti amin ti panagkasaba iti ebanghelyo ket bago tayo mapan iti agtultuloy iti programa tayo ket mapan tayo pay nga rod iti panagkararag ket agkararag tayo amami ang manakabalin namin iti langit ken iti daga ket agyaman kami manen ti impayo iti nga rabii tapno ay iti nga programa ket agtultuloy sapay la kumata bendisyonan na kami at nga aramid ket agrumangrang ay kuma ket adu pay ti tao makadamadanunan iti ebanghelyo ket itang rabi dawat mi kanyayo ti panantabay tapno ay iti nga programa ket maagbalay itang rabi adu pay ti tao nga makangeg iti sasaw ket at iti dawat kang kararagmi itinagan ni Apo may Jesucristo. Amen. Ket agyaman tayo adu dagiti addaman iti technical problems ti tangarabi ket agyaman tayo iti aramid ti Apo agtultuloy ket itangarot ke apan tayo iti panagkablaaw dagiti kakabsat tayo nga makatkadwa tayo nga kangkanayon iti nga rabii ket daya kablaawan tayo ni Peter Magunday ket isu na ket agbuybuya manipud pay Jensen kunana kastamet ini kabsat tayo ni Nanay Beth Dapon kunana ket naimbag nga rabii kada tayo amin kakabsat madaydayaw iti Apo Dios ket agyaman tayo met nakadwa tayo ni Brother Larry Ibuyat manipud pay Recuerdo Congregation ken ni Sister Raquel Bulanon Gikilan so naket agbuybuya itang rabii nakadwa tayo met itang rabii ni Brother Benigno Sibinuya ket kunana ket naimbag nga rabii ket agyaman tayo dagiti nga kabsat tayo
Kastamot ni Brother Greg Manudom Pukaw. Kunana ka madaydayaw ti Apo kakabsat. So agyaman tayo dagitoy. Nakadua tayo matitang arabi ni Sister Aida Meneses. Kunana ka naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Katagyamyaman iso na iti Apo tayo Diyos. Kata dagitoy nga kakabsat nga makatkadwa tayo ko agyamyaman tayo takang kanayon tayo isuda makatkadwa ay ito nga Ilocano broadcast. Kata agya ay kayo nga kabsat ket encourage da kayo nga sa pila kumata suportaran tayo daytoy FB page tayo nga maaramid ket sa pila kumata hanyo kuma nga iparit dagiti support tayo ket i-share tayo kuma daytoy araramid ni Apo tapno adupay iti madanon o makangeg makabuya daytoy nga araramid ni Apo. Ket damot tayo ijay YouTube mabuya tayo met iti YouTube. Iso nga no i-share tayo daytoy, i-like tayo daytoy nga araramid ato nga programa tayo ket adu ti madanon. Ket di tayo lang ko mga ilalike kakabsat, ayatin nga kakabsat. Ket i-subscribe tayo kumakan, i-share tayo iti platform tayo iti FB tayo tapno agijay gagayem kang kakabsat tayo ket mabuya da daytoy nga araramid ni Apo. Ket ato iti idawdawat tayo kanyayo kakabsat. Ket itang arabi habang agtultuloy tayo ket apan tayo man nga rod buyaen dagiti kakabsat tayo agita mapan tayo iti birthday greetings nga agiti kakabsat tayo nga naipasngay iti panakapasngay da ati nga bulan iti October ati na palpalabas nga aldaw. Buyaan tayo nga rod amin kakabsat. Nagyaman tayo dagiti nga kakabsat tayo nga dumteng iti panakapasngay da ati nga napalpalabas nga October ket ati ket katunayan lang nga ni Apo ket isu ti naimbag kanyada nga alalwadan na iti panagbibig da iti tunggal aldaw. Ket itangarod ayaten nga kakabsat nga agbuy-buya iti rabi mapantayo man nga manggan iti maysa nga kansyon nga ipaay kada tayo ni Brother Jesse Saludes manipod pay iti congregation ti Herona ket kantaan na daytoy kanya tayo kada ti paulo na nga O Jesus agyaman na.
Agyaman tayo dahil nga kansyon nga impahay kada tayo ni Brother Jesse Saludes. Ket kuna na nga rod jay Paulo ti kantana ke adu ti pagyamanan tayo iti apo tayo nga Jesucristo tay sunaket kan kanayon nga umanantarabay kada tayo. Ket ita nga rabi ket agtultuloy tayo nga rod iti panagkablaaw kadagitay kakabsat tayo nga agbuybuya makatkadwa tayo ita nga rabii nga hanga maumuma nga agbuybuya kadatoy Ilocano nga broadcast tayo. So adu ti kakabsat tayo nga makatkadwa tayo nga agbuybuya ita nga rabii. Ket pagyamanan tayo handang hanga agsarsardeng iti panagantabay tayo. Ket kita tayo man kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo ni Sister Maybelline Rabago Gaspar kuna naka naimbag nga rabi tayo amin kakabsat matay dayaw ni Apo kagyaman tayo tanakadwa tayo suna kadwa tayo matison ni Sister Rosalina Gamboa kuna naka naimbag nga rabi kakabsat kani kabsat tayo nga visitasyon Junsay amin kunana kastamat ni Sister Noraline Ramos Miguel panipod pa di Ilocos kuna naka naimbag nga rabi tayo amin. Ken nakadwa tayo ni Sister Ann Martin Melchor. Ket isuna ket nakadwa tayo. Ket agyaman tayo ta makadwa tayo isuna kang kanayo. Kastamet ni Brother Berhelio Sabala iti kongregasyon iti Balawang. Ken ni Sister Martina Bumanglal nakaimbag arabi tayo amin kung kunana. Ket kadwa tayo mo iti tangarabi ni Sister Josephine Ordonio Domrique iti Barang Congregation. Ket agyaman tayo dagiti nga kakabsat tayo nga agtultuloy nga agbuybuya ken sumuksuporta iti programa tayo lalakan ng runa iti nga Ilocano broadcast. Ket ituloy tayo nga rod kakabsat nga ikararagan dagiti kakabsat tayo ang masakit nga daan iti nga arjay prayer warrior tayo iti group chat tayo tapno ni Apo ket maagasan da ket ni itultuloy tayo nga ikararagan iti panagkararag tayo ket di tayo ko maisud nga liplipaten na iten nga kakabsat ken dagiti pay kiddaw da nga saan ta mailawlawag ket ituloy tayo nga ikararagan isuda kakabsat. So sa payla kumata datayo nga kakabsat ke agkikinararag tayo. Ken tatangarabi ket agpaspasalamat tayo dagiti kakabsat tayo nga tumultulong kadatoy nga programa tayo mangpatpatulod ti between. Ket ito nga tulong yu ket dakkel ti maited na iti ramid ti Apo. No anyaman pay ket dagiti kakabsat tayo nga di na pay nasurot no kasano ti mangipatulod iti between ket addaan tayo met iti GCash number. So makita tayo iti screen tayo ket kunana ket ito nga GCash number 0912-337-8622. Ket dagiti tultulong nga ipatulod kakabsat ket dakkel ti maitulong na tapno iti nga aramid ni Apo agtultuloy nga agballaygi. Ken ita nga rabi ket dawatek iti panagtalna kada kayo iti puso panagkararag ta ikan tayo man iti panakaam mo ken ni Brother Rudy Valdez manipod pa ijay Cagayan Valley isuket pinnalan ni Apon ket numampayad dati ladingi para kadagiti ayatan tayo nga kakabsat nga naibati ni Brother Rudy de los Reyes nang runa iti ayatan ng asawa ni Sister Josie ket sapay lakuman ni Apo ket mangted iti liwliwa kadakadwa numampayad dati ladingit ket addamet iti ragsak kagamin ammo tayo ni Apo ket kadwa na iti gloria ti langit. So nga agyaman tayo iti naaramid ni Brother Rudy
iti manipod pay nga inawat na ni Apo ken nagtultuloy isuna nga nagserbi iti Apo. So, ikan tayo man ti sumagmamanubasit nga panagtalna ket uray man pala maysa nga 20 nga segundo ket agtalna tayo para iti panangted ti tribute ken ni kabsat tayo. Kaya dispensara yu kakabsat dati panagkamali ket ni Brother Rudy Dulos Reyes ket nabangkit ko tatay ket ni Brother Rudy Valdez Gayam dayjay. So dispensa kakabsat. Ket ita ket mapantayo man iti panagdengeg iti kankansyon manan nga ipaay kada tayo ni Brother Rodrigo ken ni Sister Pibe taan nga mangted iti kansyon kada tayo itang rabii ket napauluan iti ballasiw daytoy a biag. Daytoy nga aldaw iwakas tay biag ditoy lungsan nga agnanayon Aggesto agpakinggalan to liliwat ikanatay ti Diyos Apo balasin daytoy abyan masarap dayto tinanagkarawan jay likodan ti ore pagramyan at lugar pulos balitok na dayan di tay maliklikan panagsisina masaysayan sinay panagkakadwa ibdoran day ligap Diyos ulasmin ka gapot pati panagserbi ang tuloy ka balasin daytoy abyan masarap dayto tinanagkarawan jay likodan ti oret agrarian adda lugar ulos balitok na dayan nabating aldaw ipategtay panagtrabaho iti amin apiksatay
Jay natanok anangayag kadatay Balasil daytoy abyan Masarap dayto tinanat kararwan Jay likod ang tiwala agranya Dalugan ulos balitok na dayan Alawen ang stay nagkakabsan Basiliten Al daw panagsagaban Agmay-may sa taingag tunggal rigan Masakbayan agnanayon ton aragsan Malasin daytoy abyan Masarap dayto tinanat kararwan Kay likodan ti olet agranya Adalugan pulos balitok na dayan Igyaman tayo itang kansyon. Aimpay kadadayo, dagiti tayong magulang, Brother Rodrigo taan, ni Sister Phoebe taan. Kaya ati tibalaso ti biyagkan, makungkuna ka ijay Gloria ti langit. Ita ngarod kakabsat, mapantayo iti may katalong nga pasat, iti nga programa tayo, kata ijay panangibinsar ti pakdaar ti araramid ti Apo. Ket no Oktubre 25 aging ganat 27 ket madaan iti Christian Youth Gathering nga maangay ito'y Lakayanga Chapel. Ket awisin na kayo nang runa dagiti kabataan tayo nga makikadwa daytoy nga aramid. So Christian Youth Gathering at dumadaan tayo ito'y Lakayanga Chapel. Ken kastapay no Oktubre 27 ket maangay mo dayjay 28 nga anibersaryo iti Iglesia ti Dios ijay Ilocos Norte. Ket sa pelakuman ni Apo iti tumulong kada ito'y nga anibersaryo iti Ilocos Congregation. Ken maaramid mo dayjay first umunang Thanksgiving iti Iglesia ti Dios ijay Libak Sultan Kudarat. Ket agyaman tayo dagiti nga aramid ket agtultuloy. So ket ikakararagan tayo kumaapo. Ken itultuloy tayo nga ibinsar diti pangangailangan iti chapel extension tayo ito'y Lakayanga. Ket addaan pa isuna iti kasapulan tapno kalmalpas da ito'y nga church building tayo. Ken agtultuloy tayo kuma nga ikararagan o itultuloy tayo nga makikadwa ay ito'y mararamid nga prayer meeting tunggal iti Lunes iti Rabii alas 8. Ket sapay la kuma ket makadwa tayo daytoy nga prayer meeting nga mararamid iti online. Ket pagyamanan tayo ta dati mangangay kastoy nga aramid. Ket iti ket panagdayaw iti Apo tayo ken panagdawat dagiti kayat tayo nga ited ni Apo kada tayo. Ken itang Rabii kakabsat mapantayo iti kapapatgan nga aramid ita nga Rabii ay sukat ajay panagdengeg iti ebanghelyo ti Dios.
nga ipaay kada tayo itang rabi ni Brother Boyet Miguel isu iti pastor nga intakdar ni Apo ijay congregation ti Recuerdo. Kat awisin da kayo kuma itang rabi nga dengeg nga nalalay. Tirabi, agyaman at kini Apo, ikanak ti gundaway manan. Kat sakbay ti amin, kung blawak ti amin yung dingdingeg, iti naduma-duma nga lugar, iti intiro nga nasyon ti Pilipinas, tamo ti balasyo ti tao. Nga dumdumgag, ti dati nga programa tayo nga iti dalan iti kinasanto. Kat agyaman at kini Apo, tatakabing tirabi, anak ti gundaway tatno mga kasabamanan ti sasaw iti Apo tatangabiyang iti rabi. Mok nga daytoy nga banag ket pagitan ti Apo tapno ti kasta ket paduyak-yak ti dagiti sasaw ti Apo iti naduma-duma nga lugar dagiti agdingding ti napateg nga sasaw na. Tatangabiyang ti rabi nga rod kakabsat ket agadal ti sasaw ni Apo ket ti pagadaan ti tangabiyang ti rabi ket masarakan ti surat ti Pablo ti taga Roma kapitulo 2 bersikulo 4 kasti ti kunana ti Biblia. Wenno laisem aya ti kinabaknang ti imbag na, ti anos na, ken ti nabayag panangitured na. Adi kamo aya ti kinaimbag ti Dios iturong naka iti panagbabawi. Ket kararagda kini Apo amami nga Dios nga manakabalin ti amin, nagyamang kami tatabing ti rabi, tinindaklan na gundaway ngayon paymo kada kami tapno ti maminsan na Apo. Ket agadal kami dagiti napateg nga sasaom dawati mi Apo nga sikat itubulong kada kami kasta ti teksto yung kam nabasa nga ti pagadawan ti kam pagadalan ket kamapo Dios ti nalakitan niya panakabalin tapno daytoy Apo Dios nga sasaw ket may paduyak-yak Apo ket agdalan ti puso ti amin nga dumdumgeg tapno ti kasta Apo Dios ket sikamot ti aklon dati panagbiagda. So nga ti kam panagtultuloy dawati mi ti panarabay ti Espiritu Santo nga isu Apo ti muna kada kami itinagan na po mi Hesus iti dawat ng kararan. Ti Paulo ti pagadaan ti nga biyang ti rabi ket dati Paulo na nga tinendaklan nga kinaimbag ken kinabaknang iti Dios. Ket no imutek ti kantay ti daytoy nga bersikulo ipakpakita na dito dayjay kinamagayat iti Dios. Ket makita tayo dito nga iti Dios ket managayat. Ket anyaman iti kasad ti biag ti maysa nga tao. Managbasol man atoy ket nalinteg. Ket iti Dios ket ayaten na iti amin nga tao. Ket iti Dios pakita natoy nga ti panagayat na ket hang nga mangidumduma. Ngakas ko na tinasantuan niya kasuratan di Roma 2:11 takinunana ti Dios ket saan nga magidumduma. Kaya nga sawon ti Dios ket nagimbag. Ayat na ti amin nga tao ito'y lubong. Kas kunamat iti 1:36 nga kunana kastalaunay iti panagayat ti Dios ti lubong. Inted na ti kakaiso ng anak nga bugbugtong awan sa bali ni Apo tayo Jesucristo. Tapos siya sinuman na mamati king kuana kunana han nga mapukaw no kit dibadan ti biag kang nanayon. So makita ti kapsat nga adi kinabaknang ken kinamagayat iti Apo ket sa pasap tintiro nga tao diti rabaw iti daga. Ket daytakahan nga may palimudan iti amin nga tao. Ket tatarbiang iti rabi makita ti pagadalan tayo nga kunana dito ket itinendaklan nga panagayat iti Apo. Ket kinaimbag na ket masapul nga marik na tayo. Marik na tayo kumada ginendaklan nga kinabaknang ken kinamagayat iti Apo. Masapul nga marik na tayo tangamin daytoy iti kayat na nga makita iti Dios kadagiti amin a parswana. Isu nga nga rabi makita ti daytoy nga imbag iti Dios ket santay ko mga laksiden. Tangamin hantay nga
ikang kano daytoy aday iti agdusa wenno madadael dumteng iti panawan. So makita ti kabsat nga masapul ta nga biang tirabi ket sapay la kuma ta iti Dios isu ti makita tayo iti biag-biag tayo. Isu ti marikna tayo. Ag iti amin nga bambanag nga makikita tayo. Imatangan tayo. Ket dayta nga banag ket kinaimbag ken kinabak ng iti Dios. Ag tudtudo nga libre, di ba? Angin nga libre. So makita tayo nga ati daga nga mulmulaan dagiti taltalon, libre tayo ta. Kadayta ket makita tayo ti kinaimbag ti Apo. Aji bunga dagiti mula tayo. Papa ikanan ni Apo nasayaat nga bunga. Nalasbang nga bunga, nasayaat nga bunga. Dagiti amin nga taraken tayo. Ni Apo Dios ti mangpagpadakkel. Kahit na masawan itala nga makikita tayo nga aji kinaimbag ni Apo ket Apo Dios ket may padpadoyak iti amin nga tao nga parswana dito rabaw iti daga. So nga sapay la kumakit daydi nga banag ket may mutiktikan iti amin nga tao. Marikna iti amin nga tao. So kunana pa ditoy tinidaklan na kinaimbag iti Dios ket dayjay anus na. Iti anus iti Apo Dios ket haan nga gibos kunay tinasantuan nga kasuratan. Haan nga maartapan ten yaman nga amin nga tao dito rabaw ti daga. No amin dagiti naganak, gagayem, no minsan adati naanos tinaganak, naanos dagiti gagayem, dagiti kakabsat, ngem aji kinaanos iti Apo, haan na maartapan. Tati anos iti Apo ket awan iti madiagibos kun iti Biblia. Hanga gibos ti anos ti Apo. Aging gagbibiyag iti maysa nga tao ket aji anos iti Dios ket adatta. Marikrik na iti maysa nga tao. Aging ga nagbibiyag aji maysa nga tao ditoy rabaw iti daga. Isu nga makita tayo tatangabing tirabi nga iti Dios ket dagiti amin nga kinaimbag na ket may mutiktikan iti amin iti tunggal maysa nga tao. So nga kapsat tatangabing tirabi makita tayo nga iti Dios aji kinaanos na ket atiddag kunana basi ti kinaanos ken tinabayag nga panagiturod iti Apo. Kay nga saon dito ket aji anos ti Dios ket agtultuloy nga marikrik na iti amin nga tao. Ket aji ket nga banag isu kuma iti marikna iti amin nga tao nga pinarsuana ti rabaw ti daga. Anya pay iti maysapay ang makita ti Dios aji kinaimbag iti Dios ket kunana isu ti mangiturong iti panagbabawi iti maysa nga tao. Mangiturong marikna kuma iti tao daydi nga banag nga anos ti Apo. Ket isumot iti dalan tapno aji maysa nga tao ket agbabawi wenno agsubli iti tao. Tangamin iti tao ket amin nagbasol da kuna iti Biblia. Ket takastano ti amin nga tao ket nagbasol kuna tinasantuan nga kasuratan isuda ket nagkurang da iti dayag iti Dios. Ket nalawag nga bagbaga tinasantuan nga kasuratan nga iti tao ket sapasap nga nagbasol. Ket masapul na iti mangisalaken kinkwana. Masapul na iti manubot iti panagbiag na. Takami no ti maysa nga tao ket no han naawatin ni Apo, hanga may isina iti basol, han naaklunin ni Apo ti panagbiag na kuna tinasantuan nga kasuratan, adagur uray nga dusa kinkwana. Amoy kapsat no nadya nga dusa kuna tinasantuan kasuratan, agnanayon nga apoy di impyerno. Kaya nga saon, iti maysa nga tao numatay suna nga dakingkwana daydi nga basol ket agur uray kinkwana di agnanayon niya pan nakadusa di impyerno. Ket iti Dios managayat. Managayat han na kayat ti maysa nga tao ket mapandijay. So kun nangartok tayo di baka bersikulo kasta launa iti panagayat iti Apo. Inted na ti anak nga bugbugtong. Tapno ti maysa nga tao ket han nga mapukaw no ket di maddan iti biag nga agnanayon. So ti Apo Dios ket nalawag nga ibagbagay ti nasantan nga kasuratan tapno iti tao ket haan nga madusa masapul na aklunin ni Apo iti panagbiag na. May sinay suna manibot iti basol. Tati Dios kunana agururay nga si aanos. Iti maysa nga tao nga agbababawi. Ket kunana pa ditoy takami no ti maysa nga tao ket no han na nga ikangkano iti sasao iti Apo. Ket kuna tinasantuan nga kasuratan dumtong ti panawan awan iti pabasulin na. Awan ti pabasulin na. Tangamin nangagan na iti nindaklan nga panagayat iti Apo, nangagan na iti nindaklan nga panangisalakan iti Apo,
iti biag na ket no isuna daytoy ket handa nga inkang kano ti panagbiag na awan to ti pabasol nga dumteng ti panawen. Awan to ti pabasol na nakakapsat. Tangamen handa nga binigbig iti Dios nga masapol nga bigbigan na nga aklon na iti panagbiag na. Anya pa nga makita ti tangabiyang tirabe. Kuna na pa ditoy dayta nga sarita iti Dios ket kuna iti nasantuan nga kasuratan di Apokalipsis kuna na at tuyak agtuk-tuk-tuk ti ruangan. Udumngeg ti timik ko ket luktan nanto iti ruangan ket sumrekak to kingkuana. Ket makipagnaak to kingkuana ket iso kanya. Kasta ti Apo kabsat. Iti Dios babaan dagiti sarita iti Apo nga dumdungeg nga dingdinggen dagiti amin nga tao. Iti Dios ket agtuk-tuk-tuk ti puso ti tumunggal maysa. Kailangan ket mariktatay dayjay. Tako na tinasantaw kasuratan ni Apo, nung nilukatan tayo giruangan ko na sumrekak to kingkuana. Makisaritak to kingkuana. Ket iso kanya ko na ni Apo. So nga iti may nga tao, adda kingkuana di ko na nga panagpili. May papan iti parabor ti panakaisalakan, no dahito ket aklunan na ti panagbiag na, uno idyan na ti panagbiag na. Ngem laglagi pun ti kakabsat. Iti biag tayo iti rabaw ti aga apagdarik matlaeng. Dumteng ti panawon ti dito nga lubong. Dumteng ti panawon, matay tayo. Papanan nga tayo, di kakaiso na nga kararwa tayo. Nuhan tayo nga, dinggen, adi panagtok-tok ni Apo, di puso tayo. Nuhan tayo nga ilokatan, di puso tayo. Nga pastrikan tayo kingkuana. Awan to ti, papabasol tayo, dumteng ti panawon. Tangamin, naikasabay ti pudno nga panakaisalakan. Naikasabay ti pudno nga pagayatan iti Apo nga masapul iti maysa nga tao ket aklunan na ni Apo ti panagbiag na pagserbian na iti panagbiag na. Anapay ti kunan itoy. Dayta tinalawag nga imbaga iti sarita ti Dios. Isu nga gagayam ita ket naindaklan ti panagayat na. Kung natin nasantuan niya kasuratan, ti Biblia kuna na haan nga na mayamay dagiti kari iti Dios. Kas kuna ti nasantuan niya kasuratan di may kadwa Korinto kuna na nga iti tiempo ti panakapaay kuna na dinengeg ka. Ket iti aldaw ti panakaisalakan tinulungan ka. Adtoy ti tiempo nga may parbeng adtoy iti aldaw iti panakaisalakan. So nga nalawag gagayem nga haan nga nabigat iti panakaisalakan. Tako na tinasanto iti kasuratan, di tayo amoy iti aldaw iti bigat. Nuda tayo pa'y kat sibibiyag pa'y o kas kunay tinasanto niya kasuratan. Ti Apo kuna na haan tayo nga ipasindayaw iti aldaw iti bigat. Tangamin di tayo ammo iti aldaw iti bigat. Pwede tayo mo, no niya ti pagbanagan ti aldaw iti bigat, kakapsat. Tangamin, di tayo mo ti biyag tayo, hantaying galot. Hantaying galot ti biyag tayo. Awan ti kamo nga iti tao kat nabigat kat si bibiyag. Awan ti makamo. Awan ti makamo iti tao nga manung tawon ti panagbiag na iti rabaw ti daga. Isu nga masapol, iti may nga tao kat kang kanay nga nakasagana. Anay panagsagana. Adi awan sa bali, adi may nga tao, kat may sagana, adi kakaisuna kararwana. Awatan na ni Apo ti panagbiag na. Pagserbian na ni Apo, habang napigsapay, habang makangagpay, habang nalawag pa iti matana, nga makapagserbi kini Apo. So ako na tinasamtan ng kasuratan kakabsat, gayam tatangabiyang tirabi, masapul ko mga sukimatin tayo dagiti puso tayo. Kat, no ti Espiritu Santo kat agar-aramid, kat antay ko mga patangkanan, tangamin, dayjayan iti gundaway, ngaw awisan na tayo, iti Apo, nga agsubli kingkwana, uno umawat kingkwana. Ti Espiritu Santo, isu tagararamid ti puso tayo, kadayjayan ti gundaway, bagbagati na santuan niya kasuratan. Takay nga asawa, dayjayan ti mangiturong, iti may nga tao, tapno ti kasta, aklunon na, iti panagbiag na. So nga, iti Apo, kutkunana ditoy,
Sa pela kumata, dagiti na indaklan nga kinaimbag ket marikna tayo, ken ti anos ti Dios. Ket awaten tayo isuna, tangamin ay ayaten na tayo ni Apo. Ayaten na tayo ni Apo. Ket san tayo kumagsukir, tawan ti mabalin iti Dios. No tayo ket hantay yung aklunan dayjay yung offer na kanya tayo nga nindaklan niya pan na kay salakan. Da kanya tayo jay kun ti Biblia, da kanya tayo jay kwa panagpili. No aklunan tayo ajip offer na ako Dios tinindaklan na pan na kay salakan. No hantay kayat awan ti pabasulon tayo dumting ti aldaw. Nga apay natay tayo ket makaring tayo adajay tayo gayaman agnanayan niya pan nakadusa. Ket no dumteng tumaldaw, ket no inawat tayo ni Apo, ket makaring tayo, adaydi tayo ito, agnanayon nga biyag nga awang patinggana. So at nga biyang tirabi kakabsat, iti biyag tayo, bulod tayo lang kini Apo. Bulod tayo lang kini Apo. So hantay panakkel nga napigsatay data. Pigsatay no bigat. Kami dahi biyag tayo, bulod tayo lang kini Apo. Hantay nga mapaling ipanakkel ita nga banag. Tangamin kakabsat, ganggan na tayo lang itirabaw ti daga. Dungting ti panahon tayo dito nga lubong. At ti papanan dahi kakaisuna kararwa tayo. Ninawat tayo ni Apo, iti panagbiag tayo kung ti Biblia, mapantay diag na nayon nga biag. Ngumnan tayo mat inawat ni Apo, mapantay diag na nayon nga pan nakadusa. So nga tatanga biyang itirabi, kung ulita ka ti sarita, titikso tayo, kakunan nito'y, when laism aya, iti kinabaknang, iti imbag na, ti anos na, kung tinabayag ka panangiturad na, adi ka amo aya nga ti kinaimbag ti Diyos, iturong na ka iti panagbabawi. Sa pela kumati Apo ta, marik na tayo, iti kinaimbag ti Diyos, tapno ti kasta, ket agserbi tayo, kingkwana, habang napigsa tayo pay. So nga, amok tatangabing terabi ket sa ti Diyos, ket dungdungon na tayo, ay atan ti kapsat. Hana kayat nga mapukaw tayo, ba? Ajin Apo tayo Yesu Kristo nagsakripisyo, di krus ti Kalbaryo, ba? Nailansa, porpok ti dara na. Iti panggap na dito kaabsat kahit na may salakan tayo manipud bason. Ajin ti panggap ti panakatay na Apo tayo Yesu Kristo. Kat sapay lang kumata bigbigan ti tayo dyan, nginaramid ni Apo nga sakripisyo, ti panagbiag tayo. Tapno ti kasta, kat nagkan tayo ti agnalayon nga biag. Agnalayon nga ragsak, awan ti patinggana. Aji ti kariti Apo, ijay saklang na. Kato malaglagip tayo pa, dayjay imbaga ni Apo, dayjay makanawan na, manipod ita, makadwa ka di paraiso. So nga kakabsat at talabing tirabi, sapay lang kuma, tadagitig dingdingeg, ngampay nga imawat kini Apo, kat marik na tayo, kinaimbag ti anos ti Apo. Tapos kasta, awatin tayo kingkwana. Dagay mo na imawat kini Apo, kat agtultuloy tayo agserbe kini Apo, aging gana tong palbiag. Tapos kasta, kat ajay karin ni Apo nga biag nagnanayon, kat isunto ti magunudan tayo. So nga kapsat at tabing terabi, salamat kini Apo, dagiti sasauna, kantay nagadalan, kat amok nga ti Diyos, kat iso kumati agarami di puso tayo. Aklon tayo suna, ti panagbiag tayo, as personal nga manlubot tayo. So kapsat na yung pagkarabi tayo amin, iti tinagadalan ti tabing terabi. Titekin ni Brother Jonathan, Magyaman tayo, dahil nga empay, kada tayo, iti ayatan tayo nga kabsat, Brother Boyet Miguel, kaya makita tayo nga ro, di jay inkasabana, nga anya launa yun, iti kinaimbag, iti Diyos kada tayo. Anya launa yun, iti kinaimbag, ken panagayat ti Diyos kada tayo. Kat sapay la kumata, bago dumteng iti papatay, ket magunudan tayo daytoy kaya naindaklan nga kinaimbag ti Dios kada tayo amin. Tagamin iti naindaklan nga kinaimbag ti Dios ken panagayat ti Dios ket agpatenggan to aytoy. No dumteng ti patay ket awanen hantay nagunudan daytoy madusa tayo nga agnanayon. Ket agyaman tayo dayta nga mensahe nga inted kada tayo itang arabi. Ket itangarod ayaten nga kabsat aglipas tayo manen iti programa itang arabi.
Ket daytoy adipin ni Cristo, Brother Bernard Velasco ket temporaryo manen nga agpakada ita nga rabii. Ken sapay kuma tainton sumaruno nga Huwebes, iti daytoy nga oras ket makadduada kayo manen iti daytoy nga programa. Ket ita mangibati akmet iti maysa a sao manipod iti Biblia a masarakan iti Hebreo 12:14 nga kunkunana. Suroten tayo ti talna kadagiti amin a tattao ken ti pannakasantifikar. Ano awan daytoy awan ti makakita ti Apo. Ket naimbag nga rabii kada tayo amin ket aytoy iti programa tayo ket aglipas manen. Ket bago tayo aglipas ket agkararag tayo manen. Pang ay daulaw kunta iti pananguna. Agyaman tayo amanen Apo iti rabii nga impaay mo kada kami tapno maangay man daytoy programa iti Ilocano Broadcast iti dalan ti panagpakasanto. Ket sapay la kuma ta amin dagitoy kakabsat ken gagayemi nga nakadua ita nga rabii ket sapay la kuma nakarit damot kuma nga makita da iti panagayat mo kanyada. Ket agyaman kami iti Santong Espiritu nga iti bendisyon nga impaimpaay mo man ita nga rabii. Sapay la kuma ket agtutuloy da kami nga tulungan nga hanga awan ti patenggana. Ket amin dagitoy ating nga broadcast agyaman kami iti intedno nga talino kadagiti ayaten nga kakabsat nga mangidadaulo daytoy nga broadcast dagiti technical operator tayo ken dagiti mangidadaulo daytoy nga broadcast ket agyaman kami ta sikati mangidadaulo Panginoon. Ket sapay la kuma ta kankanayon na kami nga tulungan ket amin dagitoy nga kararag ken dawat mi ket isublimi iti amin kanyam Apo iti panagdayaw ken panagaserbi kanyam. So nga agyaman kami ket ayto iti dawat ken kararag mi. Amen.